denai padake nan lunggalah denai pare buliana saio kita baduo sairang jalan kita bersama. Ibarat bunga denai sirami umpama kambang kadenai pagari baru baput tiak kini adia patakan lalayu sabalun kambang de ulah adi. Dia sebenarnya udahlah lama menyimpan rasukan dia. Adik lagi marasuan dan udah rasukan. Lah salah rasu udah kadia mada. Udahlah adik anggap udah adik surang. Tapi dia adik nak bisa dah. Maafan adik dah. Ibarat bunga lah denai sirami umpama kambang kadenai pagari baru baput tiak kini adia patakan lalayu sabalun kambang